Ini untuk yang KPKT. Ada lagi lain-lain. Berapa belanja? 160 juta ringgit. Jadi kita ambil tahu. Mana saya tahu parit mana mau cuci? Mana saya tahu dewan mana mau baiki? Kita dengar orang Perdana Menteri Malaysia akhirnya bersuara, tembak Tanjung. Man-man kita kasih selesai. Ini soal Ini yang kita lakukan. penembakan Jadi WNI. maknanya wakil rakyat, pemimpin-pemimpin masyarakat turun, dengar dan cari jalan selesai. Jadi tuan-tuan dan puan, hari ini kita minum teh sama-sama. Saya ucap terima kasih. Tapi ada satu hal yang saya mau singgung sikit, yang isu nasional sikit. Isu nasional. Dalam 2 hari yang lalu, ada kes sikit di antara Malaysia, APMM di bawah Kementerian Dalam Negeri, Polis Diraja Malaysia, iaitu jaga sempadan kita, itu telah mengikut siasatan mereka cuba menangkap orang-orang terlibat yang masuk keluar tanpa kebenaran, tanpa visa. Jadi ini berlaku apa yang penyeludupan, smuggling besar, sindiket, bawa orang masuk keluar, toke-toke besar terlibat, sama ada Indonesia atau Malaysia. Tetapi malangnya dalam kes terbaru ada tuduhan diganggu pasukan keselamatan, berlaku tembakan, ada warga negara Indonesia yang meninggal dunia dan cedera. Maka media di sini lapor tentang penyeludupan, tentang orang yang tidak ada hak masuk, menyelundup, kartel dan sindiket haram. Di Indonesia mengatakan bahawa tindakan kita tidak ikut peraturan, ganas dan tidak beri kemanusiaan. Saya ikuti kenyataan Presiden Prabowo Subianto yang tentunya prihatin, tetapi minta supaya ada siasatan yang rapi. Indonesia dan negara sahabat. Jadi saya ingin bagi jaminan siasatan kita akan cukup rapi, cukup telus, dan tidak untuk melindungi sesiapa. Dan pagi tadi saya telah minta supaya laporan siasatan awal disampaikan ke kedutaan Indonesia. Ini hanya berlaku kerana negara ini sahabat baik. Dan siasatan ini bila lengkap sepenuhnya akan juga diteliti oleh rakan-rakan kita di Indonesia. Kita tidak mahu hal-hal ini mengganggu hubungan baik. Tetapi negara ini mesti ikut hukum. Terlalu ramai orang yang datang tanpa izin. Terlalu ramai yang datang melalui penyeludupan manusia, dadah, barang-barang haram, dan kita terpaksa tegas untuk menghalang hal-hal sedemikian. Tetapi saya ingin beri jaminan, tidak boleh melanggar hukum, tidak boleh melakukan tindakan yang bertentangan dengan undang-undang. Jadi oleh yang demikian saya harap kedua-dua pihak seperti mana suara Presiden Indonesia dan saya ikut jalur hukum. Jangan ikut umpamanya kemarahan melulu, kerana akan menjejaskan hubungan baik di antara kita. Saya tidak mau melindungi sesiapa kalau tidak ikut peraturan dan hukum. Saya telah bincang sendiri dengan Ketua Polis Negara, sampaikan juga kepada Menteri Dalam Negeri supaya hal ini diteliti, supaya hubungan kita dengan Indonesia kekal baik. Jadi itu sementaranya saya ambil kesempatan jelaskan kepada media supaya
benda ini jangan berlarutan. Ada sedikit sebanyak keterlanjuran kerana kedutaan kita di Jakarta itu diganggu dan diucat dengan telur dan sebagainya. Dan saya tahu ini hanya kumpulan kecil, tetapi saya harap di Malaysia jangan ada tindak balas. Biar kita ikut hukum dan kita faham kadang-kadang kemarahan berdasarkan laporan-laporan yang tidak bertanggungjawab, yang menghangatkan suasana, menghukum sebelum ada fakta, menghukum sebelum selesai siasatan. Jadi sebaiknya kita tunggu, dan saya ingin bagi jaminan, saya tegaskan, harus ada siasatan yang telus dan kedua-dua pihak harus mengambil maklum tentang hasil siasatan itu. Sekali lagi saya ucap terima kasih. Siasat Kewi, Sindian Kuala, Kohi Pacai. Terima kasih banyak. Sila terus berada di pentas Yang Perdana Menteri. Please remain on stage. Maju. Okey, ada lagi soalan? Sidang media terkini PDRM. Ada, thank you very much. Kes lain boleh? Kes apa? Kes tempat boleh? Kes tembakan yang melibatkan bot parti itu, pihak polis hampir selesaikan siasatan dan kita akan rujuk ke pihak pendakwa raya dalam masa yang terdekat lah. Okay. Kita pun telah merakam percakapan daripada 14 pegawai dan juga anggota APMM, telah proses bot kedua-dua satu daripada bot APMM dan juga bot parti ni. Manakala 4 mangsa yang berada di hospital, 2 daripada mereka telah dirakam percakapan dan 2 masih lagi berada di hospital. Jadi bermasa ini polis akan lengkapkan siasatan dan rujuk kepada DPP untuk sebarang keputusan. Di mana siasatan adalah di bawah Seksyen 307 Kanun Pensiasaan dan 186 Kanun Pensiasaan bersama dengan Seksyen 39 Akta Senjata Api. Ada suspek warga asing ni part of a smuggling syndicate. Yes. Mereka terlibat dalam anti-trafficking in person lah. Di mana semua yang kita tangkap, iaitu 4 dan 1 yang meninggal dunia itu dapati tiada ada dokumen yang sah. Dan kita percaya mereka ni adalah dalam proses untuk keluar daripada perairan menggunakan laluan yang tidak sah. Untuk serpihan Faham. Kita masih mengesan 2 warga negara Indonesia yang menghantar 3 daripada mangsa ke hospital sedang tempoh hari. Okey, yang dipercayai terlibat sekali dalam insiden tersebut. So mereka dipercayai part of the syndicate. Yes. Ini penjelasan Lagi. daripada Polis Diraja Malaysia, guys, ya. Masih dalam siasatan lah. Peranan setiap individu masih dalam siasatan. Pihak berkuasa APMM dia ada SOP mereka sendiri. Apabila mereka diancam, mereka ada SOP untuk melepaskan tembakan. Anda mention yang ada kemungkinan 10 ke 15 warga asing yang dapat dikesan. Ada tu? Pihak polis masih cuba mengesan dan juga mencari lain-lain yang ada dalam bot tersebut lah. Kita percaya selain daripada 5 orang ini, 1 yang meninggal dunia, 4 yang masuk hospital ni, ada lagi yang berada dalam bot tu mengikut saiz bot dan juga percakapan daripada saksi. Okey. Untuk masa kejadian itu suspek baru lepas hantar. Kita percaya mereka baru nak keluar daripada perairan Malaysia, keluarlah pergi ke seberang sana. Baru lepas hantar dari orang keluar.
kita percaya mereka, maksudnya bot tu ambil baru nak keluar. So Dato', based on this incident, have police intensified their patrols at these border areas, especially the Yes, yes. In fact, memang sentiasa pihak berkuasa, APMM bersama dengan Marine Police ada buat rondaan dan juga pemantauan. Sebab itulah insiden macam ni boleh berlaku. Dan kita berjaya mereka pihak berkuasa ni berjaya menemui bot-bot yang digunakan untuk tujuan bawa masuk ataupun bawa keluar warga negara asing secara laluan yang tidak sah ni. Dan kita akan terus tingkatkan lah. Oke. Okay? Oke guys, itulah tadi sudah kita dengarkan sama-sama ya guys ya, bagaimana pendapat ataupun komentar dari Perdana Menteri Malaysia dan juga polis di Raja Malaysia mengenai insiden penembakan warga negara Indonesia di perairan Malaysia. Dan juga tadi sudah kita dengarkan sama-sama guys, bagaimana Perdana Menteri Malaysia sudah mengatakan masalah ini akan diusut tuntas, akan diusut secara transparan dan memberikan keputusan secara transparan kepada pihak Indonesia juga ya guys ya. Jadi kita tunggu saja keputusannya bagaimana nanti. Kita sebagai warga negara Indonesia Malaysia, kita harusnya sepatutnya jangan saling menghujat ya guys ya, jangan kita saling mengkeruhkan keadaan. Kita doakan saja yang baik-baik ya guys ya, semoga nanti ke depannya hubungan antara Indonesia Malaysia ini semakin baik ya, dan tidak ada lagi insiden-insiden seperti ini. Gitu. Dan salah satunya, satu aja pesan daripada Bapak Presiden Prabowo guys, jangan ikut-ikutan ilegal memasuki negara lain gitu ya. Masuklah secara baik-baik. Apalagi tadi Perdana Menteri Malaysia mengatakan sudah sangat banyak banget yang masuk ke Malaysia ini warga negara asing, baik itu dari Indonesia, negara-negara luar lagi ya. Sangat banyak. Sangat banyak para warga negara asing yang masuk secara tidak sah, secara ilegal. Banyak juga penyeludup yang masuk ke negara Malaysia ini ya guys ya, dan mereka sebagai aparat kepolisian ataupun aparat keamanan Malaysia, mereka harus bertindak tegas juga dengan para warga asing yang memasuki negara Malaysia ini secara tidak sah. Gitu ya guys ya. Dan pastinya pun kalau di Indonesia, kalau ada warga negara asing yang memasuki Indonesia, mereka pun aparat kepolisian Indonesia pun pasti akan mengambil tindakan yang tegas juga ya guys ya. Tetapinya haruslah mengikuti sesuai undang-undang dan hukum yang ada. Perdana Menteri Malaysia pun tadi sudah mengatakannya, masalah ini akan diusut tuntas, akan disiasat tuntas mengikuti jalur hukum dan juga undang-undang yang ada. Jadi kita tunggu saja sama-sama ya guys ya. Dan kita doakan semoga permasalahan ini cepat selesai dan tidak memperkeruhkan keadaan ataupun persahabatan antara Indonesia dengan Malaysia. Biar hubungan antara Indonesia Malaysia selalu aman-aman damai saja ya guys ya. Memang pasti akan ada masalah-masalah yang memperkeruhkan keadaan, masalah-masalah yang membuat yang membuat hubungan antara Indonesia Malaysia ini tidak baik. Tapi kita jangan mudah terpancing ya guys ya. Jangan kita mudah terprovokasi dengan masalah-masalah yang ada. Kita harus mengikut kalau boleh kita sebagai warga negara, kita jangan memperkeruhkan keadaan. Kita harus saling mendukung, mensupport satu sama lain, tapi mensupportnya ke jalan yang baik ya guys ya. Kita dukung pemerintahan di negara kita supaya jauh lebih baik. Pemerintah di negara kita boleh menyediakan lapangan pekerjaan untuk semua rakyat-rakyatnya supaya tidak ada lagi rakyat-rakyat di negara kita
pergi ke negara lain untuk mencari rezeki. Kalau boleh pemerintah di negara kita harus menyediakan lapangan pekerjaan dan juga gaji yang cukup untuk semua rakyatnya supaya tidak ada lagi pekerja-pekerja seperti migran ini ya guys ya. Jadi mereka harus mengambil risiko demi mereka mencari rezeki dan akhirnya seperti inilah kejadiannya. Tidak disangka-sangka mereka harus mengalami keadaan yang sekarang ini ya guys ya. Kalau boleh kalau kita ingin mencari rezeki ke luar negeri, kita harus melalui jalan yang sah ataupun jalan yang legal ya, jangan yang ilegal gitu ya guys ya. Itu sih menurut pandangan makcik juga ya guys ya. Kalau Anda memiliki pandangan yang lain lagi silahkan, Anda memiliki hak untuk memberikan pendapat ataupun komentar. Tapi kalau boleh kita berikanlah komentar ataupun pendapat yang baik-baik saja ya guys ya. Jangan kita saling menghujat, jangan kita saling menjatuhkan. Kita harus mendukung persahabatan dua negara Indonesia Malaysia supaya kedepannya jauh lebih baik lagi demi kemakmuran negara kita masing-masing. Oke guys, terima kasihlah untuk Anda semuanya karena sudah mendengarkan panjang popek-popek ataupun pendapat daripada makcik. Minta maaf apabila ada pandangan ataupun pendapat makcik yang tidak sependapat dengan Anda ya guys ya. Terpulang pada kita semuanya masing-masing memberikan pendapat ataupun komentar masing-masing ya. Oke lah guys, terima kasih lah untuk Anda semuanya karena sudah menonton video makcik. Sampai di sini saja video makcik. Jumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum.